O le a se i o tatou mafaufau faatasi i se feau foi po o se finagalo momoli mai o le tatou Tapaau i le lagi i lenei foi taeao mo i tatou e ala i le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu lea e faatauaina i lenei taeao e faapea lona faitauina, ia faaeteete i faaosoosoga a le lalolagi ne i fano ai. Ae a ou matauina le tusi sa tatou faitauina i le feagaiga tuai, ona ou aumaia lea o le fuaiupu e 12 e fai ma auga o le faamoemoe, faapea lona faitauina. Ona tietie lea o Solomona i le nofoalii o lona tama o Tavita, ua matua faatumauina foi lona Malo. O lo o taoto i le faamoemoe o lenei foi lauga po o lenei faasoa upu e lua, faamaoni, alofa. O lona uiga o lea faamatalaga, so o se matua lava e ola i le faamaoni ma le alofa i lana fanau, o lona lea soifua e faataua, na te mataituina ma vaavaai ma sailiili po o fea o taoto ai manuia mo lana fanau, aemaise foi o le ua tofi e fai ma sao pe fai ma taitai o aiga, o lana foi lea matafaioi. E faapena foi se vaaiga i taitai o Malo ma i latou ua fai ma taitai o nuu, e latou te silasila ma tagatagai ma mataituina po o fea o tanumia ai manuia mo lona nuu, mo lona aiga, aemaise o a tatou fanau ma lo tatou Malo. Fai mai lea o le faamatalaga i se vaavaai a le failauga, e faapena le silasila a le Atua lea e taoto i le feagaiga tuai. E le i mamao atu sa tatou talanoa ai i le manaoga o Tavita na te fauina se fale mo Ieova. Ae fai mai ai le Atua ia Tavita, e te le faia, e fai e lou atalii. Lea ua tatou tilotilo i le tusi sa tatou faitauina, fai mai lea o le matua lea ua taitaiina ai tatou. Ua tietie Solomona, ona tietie lea o Solomona i le nofoalii o lona tama o Tavita, ua matua faatumauina lona Malo. Ae tagatagai i le tala a Samuelu i lona mataupu i lona mataupu e 2, o le 2 Samuelu o lona mataupu e 7, o lo o taoto ai le afioga a le Atua ia Samuelu ina ia tau ma tau ia Tavita, fai mai le faamatalaga, e oo mai ona aso e taoto ai faatasi ma ou tama, ona soloai ifo lea o se tasi o lau fanau, e fai o ia ma tupu, o ia foi na te faia le fale mo au. Fai mai lea o le fuaiupu lea 16, ou te faatumauina lou aiga ma lou Malo e faavavau i ou luma, e mausali lou nofoalii e faavavau. E pei ona ou fai atu o le faamaoni ma le alofa e fau ai lou aiga, e fau ai lo tatou ola, e fau ai o tatou nuu, e fau ai lo tatou Malo, ona tatou mautinoa lea ua atoa le finagalo o le Atua sa folafolaina mo oe mo i tatou. Lona uiga o lea faamatalaga, o le Atua e le pepelo e pei o la le Tusi Paia, e le pepelo le Atua e pei o le tagata. Aisea? O lana folafolaga ma ana feagaiga sa faia ia Tavita, ou te faia se aiga mo oe, o lou Malo e faatumauina, e faavavau, faavavau lava. Lea ua fai mai ai le ta matua, ona tietie lea o Solomona i le nofoalii o lona tama, ua matua faatumauina lona Malo. O lona uiga, o afioga ma folafolaga a le Atua e le mafai ona suia, e le mafai foi ona pepelo ai le Atua i ana folafolaga i lo outou soifua ma so tatou ola. Fai mai lea o le faamatalaga, afai la ua fai mai le Atua e faamaoni ma alofa, o a la se faamatalaga mo i tatou? O lona uiga o lea faamatalaga, e ao foi ia te i tatou ona tatou faamaoni ma tatou alolofa i le Atua e faapei ona Ia alofa mai ia te i tatou e tusa o la le Tusi Paia. A e silasila la ma tatou vaavaai i le feagaiga fou sa tatou faitauina, o lo o taoto ai se fesili faapea a le Failauga, e faapefea ona e soifua i le aiga o le Atua pe e te soifua faatupu faatasi ma Keriso? O le uiga o lea faamatalaga, le aiga sa folafola e le Atua ia Tavita, fai mai le Tusi Paia, o le aiga a Tupu. Ona fai mai lea o le tala a Ioane, na ia iloa i le motu i Patamo, na ia iloa ai e ua le i ai le faamau faailoga, po ua le ifo i le faatagata o le tupua sa laulauina e le faaaliga, a o i latou o e ua nofo tupu faatasi ma Keriso, ua nonofo i le nofoalii o lo tatou Atua, o Iesu Keriso lava lea. O lona uiga o lea faamatalaga, le finagalo o le Atua ma Lona faamoemoe ma Lona alofa ia te i tatou, ina ia tatou nonofo i nofoalii. Ia aua ne i fano so tatou, ae fai mai lea o le autu i lenei foi taeao, ia faaeteete i faaosoosoga a le lalolagi ne i fano. O lona uiga o lea faamatalaga, o lo ta soifua ma lo tatou ola, e lamatia i tatou i fili, e i ai le maatui ma le maagao, na te faalaveaina lou aao, ina ia aua ne i avea oe ma fanau, ma afafine ma atalii, ma aiga ma Malo o le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga, tatou faaeteete i faaosoosoga. A e silasila la i le mau a le aposetolo o Paulo o lo o taoto i le fuaiupu e 15, fai mai, sa vavali ma le faautauta. Aua ne i outou valelea, pe aua ne i pei oe o e valelea, a ia pei o e popoto. O le soifua savali o le kerisiano, e savali faautauta, e savali mataitu ma vaavaai ina ne i fano, pe ina ne i pau i faaosoosoga a lenei lalolagi. Fai mai lea o le tala a le aposetolo o Paulo, savali poto. Aua tatou te savavali valea. Lona uiga o lea faamatalaga, aua e te soona savali i le mea e te le tatau ona e savali i ai. Aua ne i e vaai i le mea e te fano ai, a e savali lava i ai. O lona uiga o lea faamatalaga, ia e savali ma le poto. Fai mai lea o le tala i le fuaiupu e 16, faaaoga aso o le ola. O le a lona uiga o lea tala? O le finagalo o le Atua ina ia aoga aso o lo tatou soifua ma lo tatou ola, tatou te tautau ai i le paia ma le mamalu o Lona lava Suafa. Aua ne i faagalo ia te i tatou le agalelei o le Atua. Aua ne i misi i lou soifua lou faapea ane, taeao ma le aoauli ma le afiafi, faafetai i le Atua i lou agalelei. O lona uiga lena o le tala a le aposetolo, faaaoga aso o lou olaga, leaga o aso nei ua leaga. O lona uiga o lea faamatalaga, tele o aso nei ua le amanaia e tagata le faafetai i le Atua. Ae ua sapi i faamanuiaga ona latou faagalo lea o le tausiga a lo tatou Tapaau i le lagi, aemaise o so tatou ola. E le faapito i se tagata, ae mo tatou uma. Po o le faifeau po o ai lava, po o le aoao po o le failauga, e i ai taimi e manatu ai ua na o ia lava. O lona uiga, ua le aoga le ola. Ae o le faataua o le faaaogaina o le tatou soifua i le olaga nei, ona ua aso ua leaga, ia aua ne i galo ia te i tatou la tatou Atua. Aua ne i galo ia te i tatou lo tatou faapea ane, faafetai i le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu e 17 o le Ioane, o le Efeso lea sa tatou faitauina, ia outou iloa le finagalo o le Alii. O le a lona uiga o lea faamatalaga? Ia e mautinoa le finagalo o le Alii. Fai mai le tala a Ioane Evagelia, o le a le finagalo o le Alii? O le finagalo o le Alii ina ia e faaolaina. O lona uiga o lea faamatalaga, o le finagalo o le Atua ia e taliaina Iesu Keriso e fai ma Alii ma ou Faaola. O le finagalo lena o le Atua. Fai mai le tala a Iesu, o le finagalo o lou Tama o i le lagi, ina ia aua ne i fano soo outou. Lea e fai mai ai le autu, faaeteete. Faaeteete i faaosoosoga a le lalolagi ina ne i fano. Po o le a lo tatou naunau i le lotu, o le a le tatou toaaga e valaau i le Atua, Aleluia, praise the Lord, ae afai tatou te le faamaoni, afai tatou te le iloa le finagalo o le Alii, e le faaolaina i tatou, e le fai mo tatou le Malo o le Atua. Fai mai le Efeso lea sa tatou faitauina i lona fuaiupu lena e 6, e 5. Fai mai le fuaiupu lea e 5, aua ua outou iloa lenei mea, ai se faitaaga po o se fai mea leaga, po o se manumanu, o le ifo i tupua lava lea, e le maua e i latou se tofi i le Malo o Keriso o le Atua lea. O lo o faamamafa e le aposetolo le upu ifo i tupua. O lona uiga o lea faamatalaga, aua ne i lua ni ou atua, aua ne i lua ni mea e te manao ai, ua na o le Atua soifua, lo tatou Atua o lo o soifua pea lava pea. Na o Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola, e te le faaolaina oe pe faaolaina au i ni mea o le ola nei tatou te maua. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 18, aua ne i ona outou i le uaina, leaga o le mea e ulavale ai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, aua ne i ona outou. Sa fai lau faamatalaga i lea i se tasi o aso, le mafuaaga e te le sao ai i le lagi. E le sao i le lagi pe fai le Malo o le Atua ma tofi o se tagata e ona. Aisea? Fai mai le tala a le Tusi Paia e ulavale ai. A la e fai mai lea o le fuaiupu lena, ia faatumuina outou i le Agaga Paia. O lona uiga o lea faamatalaga, aua ne i faatumuina oe i le lalolagi, a ia faatumuina i taua e le Agaga Paia. Faatumuina faafefea? Silasila i le fuaiupu lena e 19 lena e fai mai, ia outou fetautalatalaai i salamo ma pese, ma siva faaleagaga, ia faaneenee atu ma pepese atu i le Alii i o outou loto. O le finagalo o le Atua, e manaomia lou vivii, e manaomia lou tapuai, e manaomia lou tootuli, e manaomia lau valaau i le Atua, e paia, e paia lava oe, le Atua soifua. O le uiga lena o le upu fetautalatalaai salamo ma pese. Pepese i viiga o le Atua, o lona uiga o lea faamatalaga, fai se avanoa o le Atua e te vivii ai ia te Ia i lea aso ma lea aso. Pei lava ona ou talanoa i le lumanai, i le tuanai, faaaoga lou ola. O lona uiga o taimi uma o lo tatou soifua, aua ne na ona pupu o tatou loto i le olaga nei, a ia fai se avanoa mo le Atua, tatou te faapea ane ai i le fuaiupu e 20, faafetaia pea lava le Atua ona o mea uma, faafetaia le Atua le Tama i le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Pe iti pe tele se faamanuiaga ua e maua, faafetai i le Atua. Ia vivii ae o tatou loto ma faapea atu i le Atua, faafetai le Atua i lau foai, faafetai ua ou ai i lenei aso, faafetai ua ou inu, faafetai ua ou malie. Ae aua ne i faaosoosoina o tatou manao i le lalolagi ne i o tatou fano. E pei o le autu o lenei taeao, faaeteete. Lona uiga o lea faamatalaga, savali ma le faautauta, savali ma le alofa, savali i le malamalama. E te le iloa le mea e tau o le savali ma le faautauta pe a e savali i le pogisa. E te taulaalaa e tau vaai ou vae po o fea a tu ai. Ae a oo ina e savali i le malamalama, e te mautinoa le mea e te tu ai. Lona uiga o lea faamatalaga, savali ia Keriso. Fai Keriso mo tatou taiala. Fai Keriso mo tatou taitai i lea aso ma lea aso. O a mea tatou te vaivai ai, o a mea tatou te le mafaia, o a mea ua tutupu i lo tatou ola, ia tatou faapea ane, Iesu e, alofa mai i le tagata agasala. Taitai folau oe i lo matou ola, ina ia tini taunuu la matou folauga i le Malo ua e tapenaina mo i matou. Le afuaga lea o le afio mai o Iesu i le lalolagi lenei, na ia tapena ai le satauro ina ia tautau ai ma ligi lona toto ina ia tatou taliaina lona maliu tiga ma lona toe soifua mai, ina ia fai tatou ma ona aiga. Ia taua o tatou aiga, o aiga a Tupu, aiga la e fai mai ai Ioane i le motu o Patamo, e fai oe ma faitaulaga, te lua nonofo tupu faatasi ma Keriso i le Malo o le Atua, pe afai tatou te taliaina o Ia e avea ma faaola i lo tatou soifua ma le ola. Ona o Iesu. Amene.